ariko kandi zose nizo mu mwuka. Haleluya. Indirimbo iravuga ngo hatutatawanyika tena, tuwote umoja kweli. Yesu nashimye. Turishimye kubera ko duhuye. Turishimye kubera ko tubonye abashitsi. Ariko mu kanya turatandukana. Ariko mu ijuru ho ngo ntabwo tuzongera gutandukana. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Milele tutapokaa nyumbani mwa baba yetu. Yesu nashimye. Abantu benshi tubakigira base, ariko uwo munsi twese tuzaba twicaranye na data. Haleluya. Haleluya. Twebwe abana bafushije nyina cyangwa gapfusha se abira birangiye. Ariko icyo gihe ngo tuzoba twicaye mu nzu ya data twese. Haleluya. Yesu nashimye cyane. Kandi ngo tuzaririmba gusa, nta kuruha, nta kurambirwa, nta kuvuga ngo harimo umurwayi, hariho abazarubaga impande ntawe bazaba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Imana ishimwe. Amen. Muganya twatwase dusa n'abafunze indiri kubera ko tubona hari ibyishimo. Bwana asifiwe. Amen. Ni igitangaza cy'Imana. Ni igitangaza cy'Imana uyu munsi kuba duteranye gutya. Haleluya. Kandi noneho tukaba duteraniye mu gusenga. Haleluya. Bikaba biriko bigenda neza. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Hari umuntu waje hano narayambaye pasiteri ubwo ndaje kumenya imyaka 5. Arambwira ngo ndore amakaro yarageze nka hariya.
Ugakomeza.